A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Maa^li^yaa hinc maaih laanh gu'nyuoz, yungz Ziouv Giduc cuotv seix daaih benx baamh mienh, buangh jienv njang-laangc njiec daaih dorh naaiv, weic laaix baamh gen zuiz buangh nzengc. Mbetc^le^hem Mungh nyei singx gu'nguaaz, yiem tin-dorngh daaih bun lungh ndiev mienh duqv njoux. Mv baac baamh mienh corc maiv zipv ninh, aengx zorqv ninh dingc yiem ziepc nzaangc jaax. Tov jiex nyei en, jaaix jiex nyei hungh en, naaiv nyungc en zingh baamh gen maiv maaih hnangv naaiv. Ganh nyei maengc yaac maiv korv-fiqv, guangc jienv wuov tin-dorngh njiec daaih njoux. Buangh Giduc mienh gengh orn lorqc haic, wuov cingx lomh nzoih ziex bung daaih juangc baaux nzung, ceng mbuo nyei Ziouv bun ninh njang-laangc, weic laaix ih hnoi Njoux Ziouv cuotv seix. Buangh Giduc mienh gengh orn lorqc haic, mbuo cingx lomh nzoih ziex bung daaih juangc baaux nzung, ceng mbuo nyei Ziouv bun ninh njang-laangc, weic laaix ih hnoi Njoux Ziouv cuotv seix. Zorqv yie mbuox mienh muoz-doic oc, yie se ndau wuov Jiem En yiem Zingh Maix Taiv Deic-Bung, a'hneiv duqv buangh mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv dienx taaih. Ih hnoi ndau wuov se benx da'yietv hnoi dongh jiez gorn duqv caux jienv mbuo mienh muoz-doic taan Ging-Sou orqc. Yie nyei buonc nyei gong se ndau wuov oix taan taux Ziouv Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem Ging-Sou. Se gorngv mbuo samx mangc buatc yiem Ging-Sou za'gengh maaih Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic camv nyei, mv baac weic naaiv cingx daaih hnamv daaih longx haic nyei. Se gorngv mbuo maaih qangx duqv mangc taux Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic liuz haih orn duqv mbuo nyei hnyouv gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu za'gengh maaih, za'gengh Tin-Hungh yaac za'gengh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv ndau wuov yie oix jiez gorn norm-norm ziangh hoc se gorngv mbuo maaih qangx nor, yie nyei buonc mbuo maaih qangx duqv gapv zunv liuz duqv muangx taux Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Liuz yiem naaiv jiez gorn nyei ziangh hoc se oix bun mbuo lomh nzoih mangc da'yietv norm Ziouv Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem Ging-Sou. Yiem Yo^han Sou se gorngv mbuo mienh muoz maaih Ging-Sou mbuo lomh nzoih caux jienv koi orqc, mangc yiem Yo^han Sou da'2 zaang da'1 mingh taux 12 yiemc. Da'2 zaang da'1 mingh taux 12 yiemc. Yie oix ndau wuov doqc naaiv yiemc Ging-Sou liuz, hitv dangh mbuo lomh nzoih hoqc hiuv mangc gaax Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic se hnangv haaix, liuz maaih haaix nyungc dongh orn duqv mbuo hnyouv yaac njaaux mbuo haih sienx kaux Ziouv Yesu henv faaux fai dongh mv gaengh hiuv duqv Yesu, mv gaengh haih sienx Yesu nyei mienh muoz. Se gorngv haiz liuz mbuo yaac a'hneiv, se gorngv meih koi hnyouv bun mbuo lomh nzoih mangc liuz mbuo hiuv hnamv daaih mbuo yaac haih mengh baeqc gorngv Ziouv Yesu nyei jauv mv zeiz gouv, mv baac za'gengh benx zien haic nyei jauv-louc orqc. Yiem Yo^han Sou da'2 zaang da'1 ninh hnangv naaiv gorngv, Da'faam hnoi yiem Gaa^li^li Deic-Bung, Kaa^naa Laangz, maaih norm cing-jaa yinh. Yesu nyei maa yaac yiem wuov nyei. Mienh yaac cingv Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo mingh wuov norm yinh. Zoux gau a'ngunc diuv nzengc mi'aqv. Yesu nyei maa gorngv mbuox Yesu, Ninh mbuo nyei a'ngunc diuv nzengc mi'aqv. Yesu dau, Aa maa, weic haaix diuc bun naaiv deix jauv paanx taux yie? Yie nyei ziangh hoc maiv gaengh taux. Yesu nyei maa gorngv mbuox wuov deix bou, Ninh mbuox meih mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc ei jienv zoux oc. Yiutai Mienh ei jienv leiz nzaaux buoz-zaux nyei wuic. Weic naaiv yiem wuov norm yinh maaih juqv norm la'bieiv-ongx. Yietc norm dapv duqv 500 tongv wuom. Yesu mbuox wuov deix bou, Ndamv wuom dapv buangv wuov deix ongx maah! Ninh mbuo ziouc ndamv wuom dapv buangv taux baengh ong nzuih. Yesu aengx mbuox ninh mbuo, Ih zanc ndamv deix naaiv deix nyei wuom dorh mingh bun cing-suiv oc. Ninh mbuo ziouc ndamv dorh mingh. Cing-suiv seix naaiv deix wuom benx daaih nyei a'ngunc diuv. Ninh maiv hiuv duqv naaiv deix diuv yiem haaix daaih. Mv baac ndamv wuom wuov deix bou hiuv nyei. Ninh ziouc heuc siang-laangh daaih gorngv mbuox ninh, Yietc gau mienh cingv kaeqv ninh mbuo bun diuh kuv hopv ndaangc. Zuov mienh hopv camv cingx bun maiv kuv nyei diuv. Mv baac meih liouh kuv wuov nyungc taux ih zanc. Yesu zoux cuotv naaiv daauh nzunc mbuoqc horngh nyei jangx-hoc yiem Gaa^li^li Saengv, Kaa^naa Laangz zoux. Ninh hnangv naaiv zoux biux mengh ninh nyei njang-laangc. Ninh nyei sai-gorx mbuo yaac sienx kaux ninh. Nqa'haav Yesu caux ninh nyei maa, ninh nyei youz mbuo caux ninh nyei sai-gorx mbuo mingh Kaa^naa^be^naa^om Mungv yiem i ziex hnoi wuov. Yiem mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen orqc, maiv gunv mbuo benx haaix dauh fai yiem ndau wuov zoux hlo fai zoux faix orqc, mbuo maaih qangx duqv mingh cing-jaa yinh fai mingh yinh maaih ziex norm ziangh hoc orqc. Mbuo yiem Janx-Taiv Deic-Bung yie mbuo yaac maaih yinh camv nyei. Yinh nyei ziangh hoc se benx ndau wuov njien-youh orn-lorqc nyei ziangh hoc. Weic naaiv haaix dauh mingh yinh yaac se gengh a'hneiv njien-youh orn-lorqc. Yiem Yesu nyei ziangh hoc fih hnangv nyei orqc, yiem naaiv norm cing-jaa yinh yiem Kaa^naa Laangz za'gengh buangv nzengc njien-youh orn-lorqc. Mv baac taux da'faam wuov norm hnoi maaih yietc nyungc jauv cuotv daaih se ndau wuov a'ngunc diuv yaac nzengc mi'aqv. Yiem loz-hnoi Yiutai Mienh ninh mbuo mbenc yinh nyei ziangh hoc se ninh mbuo longc ziangh hoc camv hnoi deix nyei. Liuz a'ngunc diuv se benx yietc nyungc dongh ninh mbuo longc weic benx hnangv jangx biux mengh taux njien-youh orn-lorqc nyei ziangh hoc, dongh ninh mbuo longc yiem naaic yinh. Weic naaiv cingx daaih, se gorngv maaih yinh nor, mv gunv siang-laangh siang-mbuangz fai cing-suiv ninh mbuo mbenc gong nyei mienh ninh mbuo zuqc hnamv taux norm dorngx weic longc jienv nyei. Weic naaiv mv norm ziangh hoc dongh ninh mbuo mbenc yinh yiem Kaa^naa Laangz, ninh mbuo za'gengh buatc ndau wuov mienh daaih camv. Ziouv Yesu yaac fih hnangv nyei caux jienv ninh nyei sai-gorx ndau wuov siang-laangh mbuo fai cing-suiv mbuo yaac cingv ninh mbuo daaih bieqc naaiv norm wuic oc. Se gorngv mbuo ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou mangc oc, bun mbuo mangc buatc gaax. Naaiv yiemc Ging-Sou ninh njaaux nyei jauv ninh mbuo buatc gorngv yiem ndau wuov da'yietv yiemc ninh gorngv da'faam hnoi yiem Gaa^li^li Deic-Bung, Kaa^naa Laangz, maaih norm cing-jaa yinh, Yesu nyei maa yaac yiem wuov. Liuz Yesu yaac mingh wuov norm yinh weic caux jienv bieqc naaiv norm cing-jaa yinh oc. Liuz zoux gau cing-jaa yiem wuov zoux gau ninh mbuo nyei ndau wuov a'ngunc diuv ziouc nzengc mingh. Weic naaiv yietc nyungc dongh mbuo hoqc hiuv taux yiem naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv norm cing-jaa yinh nyei ziangh hoc se gengh maaih njien-youh orn-lorqc haic, mv baac taux wuov maaih norm ziangh hoc dongh ninh mbuo nzauh haic, weic zuqc a'ngunc diuv nzengc mingh maiv hiuv duqv hnangv nor zoux, weic zuqc kaeqv mienh dauh baav yaac jangx taux hnangv Yesu mbuo yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo jaiv jangv daaih taux daaih yiem da'faam wuov norm hnoi, mv baac mv maaih haaix nyungc zipv aqv orqc. Weic naaiv mbuo buatc Yesu zoux da'yietv nyungc ndau wuov mbuoqc horngh nyei sic weic biux mengh Ziouv Yesu nyei njang-laangc liuz aeqv, bun sai-gorx mbuo hiuv duqv ninh se dongh haaix dauh, yaac sienx kaux ninh aengx gauh camv faaux. Weic naaiv mbuo hoqc hiuv haaix nyungc yiem naaiv norm cing-jaa yinh? Se gorngv mbuo samx mangc nzengc mbuo zuqc buatc maaih ziex nyungc dongh mbuo hoqc hiuv hnamv taux mbuo nyei ziangh maengc orqc. Maiv gunv mbuo ndau wuov sienx Yesu nyei fai, fai maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo maaih norm baav ziangh hoc njien-youh orn-lorqc, yaac maaih norm baav ziangh hoc dongh mbuo haiv jangx maaih a'ngunc diuv nzengc nyei ziangh hoc. Maaih haaix nyungc eix leiz a'ngunc diuv nzengc wuov norm ziangh hoc? Eix leiz se hnangv nor, se hnangv jangx mbuo ndau wuov yiem naaiv baamh gen maaih ziangh hoc maiv gunv mbuo zoux ziangh duqv guai nyei mienh fai ziangh duqv maaih mengh dauh hlo, maaih cong-mengh haic nyei mienh fai maaih qaqv haic nyei mienh, mv baac maaih norm baav ziangh hoc mbuo zungv haih ndau wuov a'ngunc diuv haih nzengc. A'ngunc diuv se beiv taux njien-youh orn-lorqc nyei ziangh hoc zeiz nyei fai? Weic naaiv njien-youh orn-lorqc nyei ziangh hoc se ndau wuov dongh mbuo njien-youh haic nyei ziangh hoc. Wuov norm ziangh hoc mbuo yaac maaih ziangh hoc dongh mbuo nzauh, dongh maaih buangh zuqc la'nyauv nyei jauv, hnangv ndau wuov cing-suiv fai naaiv dauh, naaiv norm laangz nyei cing-jaa yinh ninh mbuo mbenc nyei cing-jaa naaiv ninh mbuo buangh nyei se jiez gorn nyei ziangh hoc se njien-youh orn-lorqc haic orqc. Ninh mbuo mv duqv hnamv gorngv haih maaih ziangh hoc dongh a'ngunc diuv nzengc. Hnangv jangx mbuo, hnangv jangx taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh muoz, se gorngv mbuo sienx Ziouv, hnangv jangx mbuo jiez gorn sienx Ziouv nyei ziangh hoc mbuo yaac haiz njien-youh orn-lorqc haic nyei. Liuz mv baac sienx mingh i ziex hnyangx ni, mbuo maaih norm baav ziangh hoc fai i ziex hnoi ni, i ziex hlaax ni, dongh mbuo haiz hnangv jangx, Ei Ziouv aac, mbuo haiz hnangv jangx a'ngunc diuv nzengc fai haiz hnangv jangx tuix bouc, maaih sic daaih ni taux mbuo nyei hmuangv doic, taux mbuo ganh nyei ziangh maengc. Mbuo haiz, Ei, mbuo sienx Yesu naaic hnangv haaix? Mbuo haiz hnangv jangx mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, hnangv cing-suiv nor orqc. Ninh mbuo mbenc wuic nyei mienh, nzengc yinh nyei mienh, ninh mbuo yaac za'gengh haiz nzauh, mv hiuv duqv mingh mangc haaix, mv baac laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mangc buatc Ging-Sou, mbuo buatc Ziouv Yesu nyei maa orqc, ninh za'gengh benx yietc dauh dongh benx nyungc zengv longx nyei. Ninh hiuv duqv gorngv a'ngunc diuv nzengc nyei ziangh hoc ninh horpc zuqc mingh lorz haaix dauh. Cing-suiv maiv hiuv duqv Yesu se benx yietc dauh dongh mbuoqc horngh nyei Ziouv Yesu. Cing-suiv maiv hiuv duqv Yesu yiem naaiv norm wuic gorngv Yesu naaic benx Tin-Hungh, yaac maiv hiuv duqv Yesu haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac Yesu nyei maa za'gengh benx yietc dauh dongh ninh jangx taux Ziouv Yesu ndaangc orqc. Se gorngv mbuo mangc, yie hnamv daaih Yesu nyei maa ninh hiuv duqv gorngv Yesu se dongh haaix dauh. Weic ndaangc Yesu cuotv seix naaic, fin-mienh duqv mbuox Yesu nyei maa gorngv, fai Maa^li naaiv, mv dauh dorn, mv dauh fu'jueiv mv zeiz mbuoqc-tong nyei, mv dauh se benx Tin-Hungh nyei Dorn liuz aqv, benx yietc njoux Ziouv. Weic naaiv se gorngv buangh haaix nyungc fai hnangv Maa^li, Yesu nyei maa orqc, ninh buatc qiemx zuqc, ninh zuqc mingh lorz Yesu, ninh zuqc kaux Yesu, mingh lorz tov Yesu. Ging-Sou hnangv nor gorngv. Ging-Sou gorngv mbuox ndau wuov mbuo hnangv naaiv, yiem da'faam wuov yiemc orqc, zoux gau a'ngunc diuv nzengc mi'aqv. Yesu nyei maa gorngv mbuox Yesu, ninh mbuo nyei a'ngunc diuv nzengc mi'aqv. Yesu dau, Aa maa aac, weic haaix diuc bun naaiv deix jauv taanx taux yie? Yie nyei ziangh hoc maiv gaengh taux. Yesu nyei maa gorngv mbuox wuov deix bou, ninh mbuox meih mbuo zoux haaix nyungc, oix zuqc ei jienv zoux oc. Weic naaiv Yesu nyei maa za'gengh bungx hnyouv yaac hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo buangh sic nyei jauv, buangh la'nyauv nyei ziangh hoc, dongh mbuo maiv hiuv duqv horpc zuqc hnangv haaix zoux, wuov norm ziangh hoc se oix zuqc nzuonx daaih lorz Ziouv Yesu. Yesu nyei maa za'gengh hnamv taux loz-hnoi Tin-Hungh gorngv mbuox ninh nyei waac. Ninh maiv la'kuqv gorngv Yesu se mv zeiz ganh ninh nyei fu'jueiv hnangv, mv baac Ziouv Yesu se benx Njoux Ziouv yaac haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Weic naaiv ninh cingx daaih lorz Yesu, yietc tov Yesu tengx oc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo nyei ziangh maengc taux mbuo buangh zuqc hnangv jangx a'ngunc diuv nzengc nyei ziangh hoc ni, Mbuo hnangv haaix nor zoux? Mbuo hnangv Ziouv Yesu nyei maa fai mbuo mingh lorz Ziouv Yesu weic tov Yesu tengx orqc? Hnangv ninh mbuox ninh nyei bou gorngv, se gorngv Yesu gorngv haaix nyungc oix zuqc hnangv haaix nor ei jienv zoux. Weic naaiv se gorngv mbuo ei jienv zoux nor, mbuo ziouc buatc mbuoqc horngh nyei sic. Weic naaiv a'ngunc diuv nzengc nyei ziangh hoc fai mbuo buangh la'nyauv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo mienh muoz sienx liuz Yesu nyei mienh muoz, meih taux naaiv norm ziangh hoc se gorngv meih buatc fai meih buangh sic ni, meih oix zuqc nzuonx daaih lorz Ziouv Yesu orqc. Liuz maiv gaengh sienx nyei mienh muoz, maiv gunv meih cangx maiv gaengh sienx mv benx hnyouv, mv baac se gorngv meih nyei hnyouv hiuv gorngv Yesu benx Njoux Ziouv, liuz Yesu za'gengh benx Tin-Hungh haih tengx duqv meih nor, gunv koi hnyouv oc. Koi hnyouv nzuonx daaih lorz ninh fai tov ninh tengx, ninh yaac za'gengh haih tengx meih nyei. Hnangv Yesu nyei maa, ninh tov Yesu tengx, Yesu ziouc za'gengh taux ninh nyei ziangh hoc, Yesu yaac tengx orqc. Weic naaiv, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv gunv meih yiem haaix norm deic-bung fai yiem haaix ndau orqc, longc jienv jiex se mbuo nyei ziangh maengc za'gengh qiemx zuqc Ziouv Yesu. Mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziangh hoc njien-youh, yaac maaih ziangh hoc buangh zuqc kouv, buangh zuqc zeqc naanc, buangh zuqc ging-borqc nyei jauv. Mv baac oix bun mbuo mv dungx la'kuqv gorngv, Ziouv Yesu maaih hatc maaz haih tengx duqv mbuo. Yesu yaac haih tengx duqv mbuo nyei ziangh maengc. Haaix dauh za'gengh buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, yie oix mbuox mbuo mienh muoz gorngv, gunv daaih lorz Yesu oc. Ziouv Yesu haih njoux meih. Liuz mbuo aengx hoqc hiuv yietc nyungc yiem naaiv norm cing-jaa yinh Kaa^naa Laangz. Mbuo buatc da'nyeic nyungc dongh mbuo hoqc hiuv se hnangv haaix nor, dongh mbuo buangh zuqc la'nyauv nyei ziangh hoc fai haaix zanc mbuo nyei maengc haaix jangx hnangv a'ngunc diuv nzengc nyei ziangh hoc, bun mbuo maiv dungx la'kuqv gorngv mbuo caux maaih lamh hnamv orqc. Mbuo maaih lamh hnamv nyei ziangh hoc naaiv longc jienv haic orqc. Maaih ziex dauh, maaih ziex dorh mienh muoz fai dongh buangh zuqc sic, buangh zuqc la'nyauv nyei jauv, ninh mbuo hnamv daaih, ov, mbuo maiv lamh hnamv aqv. Mbuo maiv hiuv duqv haaix nor zoux. Liuz hnangv haaix nor, liuz mingh dauh baav orqc, mingh daix ganh. Yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung yaac buatc maaih camv dauh orqc, se gorngv mbuo mangc fienx, mbuo duqv haiz fienx, ninh mbuo mangc, muangx fienx nor mbuo buatc maaih ziex dauh dongh ninh mbuo maiv lamh hnamv. Ninh mbuo hnamv daaih aqv, dongh ninh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, ninh mbuo hoic ganh nyei maengc. Ninh mbuo mingh ndiux jaang fai mingh hoic ganh nyei maengc. Mv daan hoic ganh nyei maengc hnangv, ninh mbuo aengx hoic dongh caux jienv ninh mbuo yiem nyei mienh muoz. Mv gunv benx siepv, domh mienh fai fu'jueiv fai, ninh mbuo yaac mingh hoic ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc haaix jangx ninh mbuo hnamv daaih maiv lamh hnamv aqv. Weic naaiv, se gorngv mbuo baamh mienh nyei maengc yiem naaiv baamh gen mbuo maiv lamh hnamv nor, mbuo za'gengh hnangv fih hnangv nyei hnangv ninh mbuo nor, hoic mbuo ganh nyei maengc zeiz nyei fai? Weic naaiv mbuo hnamv nyei mienh muoz, mbuo maiv horpc zuqc hoic ganh nyei maengc. Mbuo horpc zuqc hiuv gorngv, se gorngv mbuo buangh zuqc a'ngunc diuv nzengc nyei ziangh hoc, bun mbuo hiuv gorngv yiem wuov mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo maaih lamh hnamv nyei se yiem Ziouv Yesu wuov. Yesu nyei sai-gorx mbuo, Yesu nyei ndau wuov maa, yiem wuov norm yinh, yaac hiuv duqv gorngv Yesu benx yietc dauh dongh maaih lamh hnamv haic nyei Tin-Hungh, dongh haih tengx ninh duqv, haih njoux duqv. Yesu nyei maa za'gengh daaih lorz ndau wuov ninh Ziouv Yesu weic tov Ziouv Yesu tengx, weic zuqc ninh maaih lamh hnamv gorngv Ziouv Yesu maiv guangc. Yesu hiuv duqv ninh mbuo buangh nyei jauv. Cing-suiv mbuo maiv hiuv duqv gorngv Yesu yiem wuov yinh, Yesu haih tengx duqv ninh mbuo. Yesu benx yietc dauh dongh maaih lamh hnamv nyei wuov dauh Ziouv. Weic naaiv bun mbuo, mv gunv mbuo buangh zuqc la'nyauv nyei jauv, mbuo buangh zuqc ging-borqc nyei jauv fai, mbuo buangh zuqc ndau wuov kuonx hnyouv nyei jauv fai, buangh zuqc baengc fai, fai buangh zuqc haaix nyungc dongh mbuo haaix jangx mv haih tengx aqv, mv maaih za'eix aqv. Mv baac tov mbuo mv dungx la'kuqv gorngv Ziouv Yesu se benx dongh maaih lamh hnamv nyei Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo buatc ei Ging-Sou mbuo mangc gorngv, a'ngunc diuv yiem wuov cing-jaa yinh nzengc liuz, nqa'haav Ziouv Yesu ziouc tengx, ziouc njoux ninh mbuo, ziouc zoux a'ngunc wuom, wuom benx a'ngunc diuv, weic tengx ndau wuov cing-suiv caux ndau wuov siang-laangh siang-mbuangz mbuo ei jienv Yesu nyei maa heuc tov nyei ziangh hoc. Mbuo buatc Ziouv Yesu maiv la'kuqv yaac maiv guangc mbuo, dongh mbuo buangh zuqc la'nyauv nyei jauv. Ziouv Yesu haih tengx duqv. Ziouv Yesu yaac haih njoux duqv mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv tov mbuo mienh muoz maiv dungx la'kuqv gorngv ndau wuov mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, bun mbuo hiuv gorngv mbuo caux maaih lamh hnamv, weic zuqc Ziouv Yesu yaac za'gengh hnamv haic mbuo. Ziouv Yesu ninh maiv bun mbuo ganh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Ninh oix daaih njoux mbuo yaac daaih taux tengx mbuo ei mbuo nyei, ei ninh nyei ziangh hoc orqc. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou mbuo buatc Yesu daaih taux naaiv norm yinh dongh ninh mbuo cing-jaa yinh jiez gorn duqv 3 hnoi aqv. Mv baac Yesu bieqc wuov norm hnoi, da'faam wuov norm hnoi, mv baac za'gengh dongh doix zuqc a'ngunc diuv nzengc nyei ziangh hoc. Weic naaiv Yesu yaac daaih taux weic zuqc Yesu hiuv gorngv cing-suiv caux la'waav siang-laangh mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu. Yesu bieqc taux naaiv daaih liuz, Yesu yaac za'gengh daaih taux weic tengx maiv gunv ninh mbuo maiv gaengh hiuv duqv Yesu. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz aac, ih zanc yie oix mbuox orn mbuo mienh muoz-doic nyei hnyouv gorngv, maiv gunv mbuo maiv gaengh hiuv duqv Yesu, fai maiv gunv mbuo maiv hiuv gorngv Yesu se haaix dauh, mv baac se gorngv mbuo bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Yesu, se gorngv mbuo koi mbuo nyei hnyouv, Ziouv Yesu yaac haih tengx meih duqv. Weic zuqc Yesu yaac bieqc naaiv norm yinh, maiv gunv cing-suiv maiv gaengh hiuv duqv Yesu, mv baac Yesu yaac a'hneiv tengx, weic zuqc ninh se benx yietc dauh dongh haih njoux duqv mbuo yaac maaih lamh hnamv nyei Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv se gorngv meih nyei maengc buangh zuqc kouv ni, buangh zuqc ndau wuov sic la'nyauv nyei jauv, yie oix mbuox meih mbuo gorngv, Yesu se dongh mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx oc. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih caux yie caux yietc zungv mbuo mienh muoz haih hiuv duqv dingc gorngv mbuo nyei ziangh maengc se maaih Ziouv Yesu. Yesu nyei jauv se mv zeiz benx gouv, mv baac za'gengh zien haic nyei. Se gorngv meih sienx, meih ziouc duqv. Se gorngv meih koi meih nyei hnyouv, meih ziouc buatc mbuoqc horngh nyei sic hnangv Ziouv Yesu tengx tiuv a'ngunc, wuom benx a'ngunc diuv yiem Kaa^naa Laangz. Ninh yaac haih tiuv meih nyei nyauv, la'nyauv nyei jauv. Ninh yaac haih tengx dongh meih maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux nyei ziangh hoc, haih tiuv meih aqc nyei ziangh hoc benx njien-youh orn-lorqc nyei ziangh hoc. Yiem naaiv mingh bun mbuo muangx naaiv diuh nzung ndaangc oc. Lov hnoi mienh gorngv gorngv daaih, mbuo Iu-Mienh mbuo duqv bun nzaanx, yiem mbuo Iu-Mienh koiv zien nyei Tin-Hungh maiv longc haaix. Baamh ziouv yiem gaengh taux ngaanc, mbuo maaih lamh kaux zingh houh sieqv saeng. Maaih maengc nyei mienh cuotv daaih, ziex dorh kuv mienh zuqc leiz baamh gen. Weic laaix meih hiuv njoux Ziouv cingx duqv dorh naanc ndongc mbuo nyei lauh. Yie mienh daaih mangc jienv ngorc, mbuo nyei zinh nyaanh dorh mingh sai njang. Aengx zuqc mingh lorz hnyangx-laangc, laangz horngc mbuo jangx maiv lamh kaux dorngx. Iu-Mienh za'gengh dorh naanc jangx taux loz-hnoi zuqc Saadaan hoic mbuo. Loz-hnoi mienh gorngv gorngv daaih, mbuo Iu-Mienh mbuo duqv bun nzaanx, yiem mbuo duqv Iu-Mienh koiv zien nyei Tin-Hungh maiv longc haaix. Iu-Mienh mbuo gengh dorh nzauh, mbuo maaih lamh kaux weic laaix Saadaan. Hnoi-hnoi buonv-hnoi jienv mbuo, ziouc taux haaix zanc yiem hnoi duqv sung. Ih hnoi dangh kouv Yesu, yie taux baamh gen daaih tengx mbuo benx sung. Ih hnoi mbuo duqv njoux Ziouv, mbuo yaac zuqc taux yiem naaiv jiex mingh. Tin-Hungh ziouc kouv jienv mbuo, maiv bun mbuo haih buangv kouv jiex ndaangc. Loz-hnoi yie mbuo dorh naanc, mv baac ih zanc mbuo yietc liuz baengh orn. Loz-hnoi mienh gorngv gorngv daaih, mbuo Iu-Mienh mbuo duqv bun nzaanx, yiem mbuo duqv Iu-Mienh koiv zien nyei Tin-Hungh maiv longc haaix. Yiem naaiv yiemc, yiem naaiv diuh gouv fai yiem naaiv diuh ndau wuov mbuo hoqc hiuv nyei naaiv deix jauv, yie oix nzutv zunv gorngv taux Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv se da'yietv mbuo hiuv gorngv, mbuo nyei ziangh maengc maaih ziangh hoc dongh hnangv a'ngunc diuv nzengc, bun cing gorngv mbuo buangh la'nyauv nyei ziangh hoc. Wuov norm ziangh hoc tov mbuo mienh muoz maiv dungx la'kuqv Ziouv Yesu yiem wuov weic tengx meih, hnangv ninh yiem wuov weic tengx cing-suiv fai tengx Ziouv Yesu nyei maa. Da'nyeic daaih, dongh mbuo a'ngunc diuv nzengc nyei ziangh hoc, bun mbuo mienh muoz mv dungx la'kuqv gorngv mbuo caux maaih lamh hnamv nyei oc. Mv dungx bun mbuo mingh hoic mbuo ganh nyei maengc, fai mingh bangc ganh nyungc, mingh aengx nzuonx mingh zaangc mienv. Mv baac bun mbuo nzuonx daaih mangc dingc Ziouv Yesu, weic zuqc Yesu se benx dongh mbuo maaih lamh hnamv nyei wuov dauh Ziouv, yaac maaih nduqc dauh dongh mbuo maaih lamh hnamv duqv mbuo, dongh mbuo haih bungx hnyouv duqv wuov dauh hnangv oc. Laengz zingh Tin-Hungh hnamv mbuo zuangx mienh, zuqc mbuo nzuonx daaih maiv nzauh gaax. Yesu ganh gorngv dongh nzauh gaax. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Njoux Ziouv zuov mbuo mienh camv. Njoux Ziouv nyei hnamv bun taux mienh maanh. Zinh ndaangc zoux dorngc ziouc tengx huaax zanc, liuz mbuo ih zanc mienh camv njien-youh ziex dorngx. Laengz zingh yaac gorngv Ziouv oix, weic Ziouv korv-lienh bun mbuo Iu-Mienh duqv Ziouv nyei baengh orn. Oix ceng Ziouv gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bun mbuo baengh orn. Tin-Hungh nyei Dorn horpc haic. Yie oix ceng gorngv Ziouv gengh njang-laangc, jiu-baang yie zuangx cingx duqv hnangv naaiv. Longc nzengc hnyouv ceng Ziouv gengh horpc haic, gengh peix fuqv haic, laengz daic yiem ziepc nzaangc jaax. Laengz zingh yaac gorngv Ziouv oix, weic Ziouv korv-lienh bun mbuo Iu-Mienh duqv Ziouv nyei baengh orn. Oix ceng Ziouv gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bun mbuo baengh orn. Tin-Hungh nyei Dorn horpc haic. Yie oix ceng gorngv Ziouv gengh njang-laangc, jiu-baang yie zuangx cingx duqv hnangv naaiv. Longc nzengc hnyouv ceng Ziouv gengh horpc. Doix jienv naaiv norm hnoi, naaiv norm ziangh hoc bun mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv meih mienh muoz. Tov Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000.